Sõpradega ühes võiksis baaris, laaris oli meid palju, nagu palju Helju mõtles, et ta tahaks teha voodi, poodi, toodi, pandi ennusti loodi Kõigil olid pilgud väljas Aad, mis kurat see nüüd on? Mis kuradi Kert show? Mis sealt see puudutab siia asja? Ma ei tea Nii, võta kaks ja läks Hirm on siin täitsa oidal Oota, mis sa nüüd teed? Блядь, нахуй! Блядь, урод, сука, блядь, нахуй! Блядь! Ühesõnaga, tee nüüd seda, mis me pidime nüüd tegema. Ma olen Kert, kuldad. Kõvemini. Tere, ma olen Kert, kuldad näitle. Vaadake YouTube ja subscribe ja kommenteerige meid. Ja vajutage kollast nuppuga. Ja vajutage kollast nuppuga. Räägi, kus sa oled ka. Kus te olete? Juodaks kurat midagi! See nädal videot ei tule, kõik kuuludad, inimesed vabandavad ja järgselt midagi paremat ei tule ja hullemat. Ma pean võtta ütlema, nii ühesõrga. Läi läks. Jah, võtta viis ja läks. Seal on mets, seal läheb üks kuradi vana hirm. Hirm! Oota... Ei, suht teemasse ma vaatan. No, ma ei tea. Ei, ma arvan, et teeme uuesti, hea. Nii, ja võtte... Kuus või? Jaa, võtte kuus. Läks. Hirvel on mingi pask Itaalia rolle. Miks sa sellest hirvest räägid? Aga mida sa ajad? Ei, et näe sa... Nagu me rääksime, sa pead ütlema, et... Et kui te kommenteerite ja subscribeite ja siis... Siis ei saa peksa. Siis ei saa peksa. Jaa, kõvasti ei saa peksa. Siis ei saa peksa. Jaa, väga hea. Ja ütle veel, et kui te kõike seda teete, siis tulevad ka lahedad videod. Kui te seda kõike teete, tulevad ka lahedad videod. Väga hea. Võtte seitse. Mis sa võtted seitsmest? Mida? Mida? Me teeme võtte seitsmes. Mis kurad? Türa paber on olemas. Mis asja see? Mis toimub? Paberi pole, bled! Mille eest ma maksan siin, noh? Mille? Mis asja? Bled, noh! Ei tea! No, ütle siis midagi. Lugesid ju. Ma lugesin ka, noh. Ma ei näe kuskil mingi paberit, noh. Täest lõõp, ma oleme keset põldu lihtsalt. Ma ei tea mitte midagi. Ei tea mitte midagi. Rain, mida sa teed? Tule ära! Täitsa lõpp, tule ära seal! Tule ära seal! Nii, et... Ja mida iganes? Okei, nii, paper on loetud ja võtte seitse. Mida sa teed? Tule ära! Kert näita talle! Kule, tule mina siin! Pliedu! Ja nii, paper on loetud, eks? Ja võtta seitse, läks. Mune, mis see oinas pleed seal teeb? Näita talle. Oinas, ka minema! Nii, räägi nüüd seda, mis sa lugesid, just. Sead on kuski siin ligedal. Mida? Mida? Sead kurs kohas! Põtsi, ka minema! Hull taadist räägime siin. Kutsi! Sjasab! No, räägi nüüd, jah. Puts! Mis see oli? Mida sa teed? Mida sa teed, kurat? No, poh või see, nii, räägi. Kurat, teeme ära selle. Jah, siin ära teed. Vaadake! Videos juttu, hull taadi videosid. Keegi saab kohe lõuga. No jah, okei. Nii, oota, võtta seitse. Jah. No räägi nüüd. Mida fuck?
Mida te? Mida te teete nüüd? Mida kuradi? No, mis asi see on? Mis asi see on, kurat? Kõik läheb just täiesti peale. Ma ei saa aru. Kuidas, mis asi see on? Vaata seda. Vaadake seda. Mis asi see on? No öelge nüüd midagi. Mis asja, mis, mida see tähendab? Siis võid öelda. Nii, vaikus jah. Ja võtte... Mis võtte on? 10. Jah, 10. Nii, ja võtte 10, läks. Lehmad on rahed ja filmi lõpp. Mis asja? Ei, ei, see mis ma ütlesin. Vaata. Skop ja vaadake Hulli Taadi videosid. Sa just rääksid vene keeles või? Nii ja läks, vaatad kaamerasse, vaikus, nii ja läheb. Lehmad on lahedad. Mida? Kurat! Ei, nii, rahuneme nüüd maa. Sa pead nüüd ütlema, et täname teid kõiki. Täname kõiki, et suhkristisid Hulli Taadis. Ja vaatasite videot. Ja vaatasite videot. Sitaks lähe, lähme nüüd koju.